Сәлем, құрметті көрермен, сізбен бірге мен Аза Кейзет. Иә, құрметті көрермен, көрттіңіздей бізде 1000 көру саны болды, және 50-ден асты, міне 80 жазушы болды бізде. Және де сіздерге рахмет, менің екінші каналымды осылай қолдағандарыңызға. Енді біз дейтін партнерге кіретін боламыз, яғни Айра. Яғни мен мына видеомда көрттіңізді Айрдың өзі тастап өткен болатын, яғни здравствуйте, Аза Кейзет Плей. Яғни осындай өзінің ережелері бар, мені қосылуыңызға болады. Яғни 50 подписчик, және де 1000 көру саны. Енді соған кіз кіреміз, мені сілтемесі осы, басамыз. Енді сіздің өзіңіз іше болады барлығы. Так, құрметті көрермен, мына жерде выбор еткен алып алсақ. Көріп тұрғаныңыздай менде екі таңдау бар, яғни Аза Кейзет, Аза Кейзет Плей. Мен Аза Кейзет Плей таңдаймын, себебі мында партнерлік бар, яғни Facebook group. Соны басамыз. Енді кіз қараймыз. Мына жерге имя дейді. Имя дегенге атымызды жазайық. Так, барлығын толтырдым. Енді подацияға күн басайын. Мені құрметті көрермен, жібердім. Енді дейтін біз дейтін почтаны күтетін боламыз. Почтаға бізді келетін бағыт жоғы. Так, енді ол үшін біз дейтін почтаға кірейік. Мені мекеде почта ашық тұр. Мені көрттіңізді келіп тұр айырды. Соң қазір оқиық. Көрттіңізді құрметті көрермен, 2 күнде күту керек дейді. Ендеше күтетін боламын. Жәйді сол жауап келгеннен кейін міндетті түрде келісім шартты оқыңыз дейді. Әрине оқитын боламын. Жәйді мына жерде мен оқыдым, мына жерде бірақ түсінген жоқ. Екінші рет тағы да видео түсіретін боламын, яғни қалай қосқанымды көретін боласыз. Немесе мүмкін келіспейтін де шығар да, соның барлығын білетін де боласыз. Иә, құрметті көрермен, бұл Айр партнерге қалай қосылады сол жөнінде айтқан болатынмын. Яғни өзіңіздің көзіңізше болды барлық. Екінші видеода қосылды ма, қосылмады ма, соны білетін боласыз. Сізбен бірге болған мен Аза Кейзет. Бұл видео сізге пайдалы болды деп ойлаймын. Видеоны сол лайк басып, жазбасаңыз жазып кетіңіз. Келесі видеода жүздескенше.